na le koi so le igoa a tatou. Tusa pe maka e mai lava pusa ai le unu e mumu lava. I ka mapu ai foi la sikoiga lai. Kala foi Samoa i sikoiga. Ia tatou e. Alu i uka le maumauga ia. Maumauga kākā sifafie ia. Amo mai kai. Ia hula la mea sikoiga foi le uma lau le sau palasi la ngā mo ngā fie foi le fai atu faletua foi le. Ia le kula miti ka vai. Ia e fai soo lava lona matua le mea galo le faaaloalo foi lele i si ona toalua foi lele. Kali atu lava le matua foi. Oi, alu e aumai ni ou vai, o mea na le fekau ai ma lou ulu. Mai, alu mai sau vai, alu e aumai sau vai, ke le mea na le fekau ma lou ulu. Pe kuku oso foi. Ia me ko lia mo fai le feau le aso atoa la sa sikoiga Le lava. Sau le aso lona lua, ia o le kali ia lona matua. E kei uang koe alu sikoiga foi songa vai ia. Ka ku lona matua foi le. Ko me ska vai, ia aso lona lua foi le. Sa mai lona matua. Alu e aumai sau vai. Mea na le fekau ma lou ulu. Ia. Ia. O fai mai mea na le fekau ma lou ulu. Ia le aso lona tolu la na sau e sikoiga kai palasi le wafia. Oi han. Na ko me ska vai. Ia ma seesee atu lava lona matua foi le au kafa Koe fai foi la tala. Ka koe la le ko se han la ko me ska vai. Mai lona matua kalaga lona matua. E le fekau. Le fekau i ngā me mo lou. Pa ko ar ko i ngā le fatu. Pa i loa ma le ulu lona matua. Nga pa uma fa ko lona ko i ngā ea. Fekau i la le mea ngā mo lou. Ua uma. Pa ko kia. Ia mai. Ko ngā mea ngā mo singu ko Se iloa ai la o le le faaaloalo. Ia faaaloalo. Ia ka la. Ka le pa fa mai ea. Pa fa mai. Fekau i mo lou ulu. Ko le mea lea ua i ai lenei soifuaga, tele o le telefoni ma ituaiga fou lea ua sau nei a. Faanoanoa a. Ia, ae te vaai i tusitusiga i luga o telefoni a, ka vaai, ua le tau faale faaaogaina le mataitusi, a o faaaoga ia mo mea o fuainumera a. Ua tusi faapupuu ia, ua sui se pelaga o upu a. Ko ngā mea nga e iu ai se fai taimi e galo ai le tatou a. Ia, Le tatou gagana ma le tatou faaleoga ma le faasaoga o upu a. Ua o, ia, ka tele foi tagata matutua, e le, e fai kaukaufiu foi e. Le iloa po o le le uiga. Malamalama, la iloa o nai tagata matutua, ae ave lava latou kesi foi na le, Fegi short hand, foi le paga o mea kam. Ia, ou manatua ai loa la le, ou manatua ai la le tamaloa na alu atu fai le matou semina. Na o le tamaloa la e, o le lelei ia o le tagata i le faiga. Ae e i ai le mea e tupu i le toeaina. E le, e matua le iloa e le toeaina tau le auā. Auā? A tau, a tau e le toeaina le auā e nofo ma faaopoopo ai le gā. Ia, o le a la lau faaleoga o le auā, aua, auā tupu ai ma le gā. Auaga. Ia. Sa tau la le auā ua auaga. Auaga. Aui. O le isi aso, o le isi aso, o lona atalii na alu la le, na alu tafao i le fale o lota neighbor. Ae sau ua tagi le tamaitiiti, ae na faasa e le tamaloa lona. Ko na alu falo. Aua ne e toe alu i o. Aua ne e toe alu i o i le fale o le aiga lea, aua e lavea mai. Ae sau le tamaitiiti ua koko mai le ai na sulu i le paepae o le aiga. Ou te faalogo atu ala. Fai le toeaina. Ok, aua la na e le alu i o i le fale o Kui. E te le, e te le lavea. Ia sau, sau, sau. A le o lea, o le auaga. Auaga la na ou fai atu ai ia oe. Ua tali e ka. O kua le iloa, aua e le iloa le toeaina tau le auaga. Le mea ka faapea, aga e le alu la i o le fale o le aiga. Aua o le saoga o le mea. Aua la aga e le alu i o. Oh, okay. O le saoga tonu lava, o la e tatau ona faapea le toeaina. Aua la aga e le alu i o i le fale o le aiga la, e te le lavea. Pe aga foi. Ia, pe aga foi. Ia, leaga o la ua vave le tautala. Oso. Auaga la. Auaga la aga e le alu i o, e te le. Ia, e la le pese, e fia pese ai le toeaina i, ia, te matou le pese, o le ke o le fai pese nga i le fama a. Aua la nei e i taua pule la le fama. Au tu la le toeaina mai. Auaga la nei e i taua pule. Auaga la nei e i. Auaga la. Ia o le malie. E ua fai makakaka le kua, toeaina. Ko fe va E tavali ai loa mai. Mai kaka. Po fe foi la alu i le kapa o auaga. E ua foi.